Puilano Jisoo Kristoni mung kahambai norok jotono haine hai Kristoni ambassador channel o lamsago. Padi tini ke sengkai tone hani bisini kokno tamani bagi sagri no simi saiman nika abono kanalayana. Aboni sekang norono koinani musungo tumung norong ni bisingo tau pano sekang ni part 1 by part 2 video rong naya ke naijadi o part 3 video no kaham ke bujinani bagi. Part 1 o seng parable eba rung kuma tamne hin kanalaya te part 2 o ke tamani bagi kai tone hani ko parable eba rung kuma bagi sajaka abono kanalaya. Nanya ni bagi norok video ni link video ni description ni tolaw mannai hake phaidi tamani bagi kai tone hani kok sagri rung no simi saiman ka abono kanalayana. Matthew chapter 13 verse 11 Jisu saka norokno eba sagrelno simise kaituni hani bisini kokno buji mannani sware ba phane jaka tamani hanba sagri rok Jisu Kristono borongni muthangna se hne yasagina kha tei borongni beba yakarbai Jisuni logi urkhaka omo hikeno tabukni o molobo je borok Jisu Kristono bukharo sugui poito khlai yasagui bini logi urkharo aprono borokbo kaituni hani a bisini puja kokno bujiwi mano tabuk neng ang bujiwi man mani hai tamani hanba neng ang Jisuno poitok khlai yasagui namani bai bini sagri engkha abo simia kaituni kokno srgui botongo tei bini kok thairok baino himnani bo musungjogo. Matthew chapter 13 verse 11 Jisu saka borokno ke kaituni hani bisini kokno saiman liya tamani hanba borok Jisuno poitok khlaiya tei norok omobo experience khlaigana je jokto borokno kaituni hani o bisini kokno romi manja tamani hanba borok Jisu Kristono bukharo sugui poito khlaiyani bai tei borok milangmano Jisuno yaphariani bai omo hai borokno kaitor jora kaisen ulo borokni musung tuino tongthok nei yakari duo oro Jisu phungnani naimani khe je kaitoni hani samo already chenjagi thangka hiaba abo aprono fulfill nai jebro Jisu Kristo o sangsaro ibli phayana hake tabuni jorani kaitoni hani condition ke omo hai kubui bai takal bai tei kaham bai hamia bai dalokjak eba fix sengja haini bagi Jisu machli kaham bai jabrani mawo omo bujirikha je tabuni jorani kaituni ha kaham bai hamia tei kubui bai takal bai a machli kaham tei jabra bujli bai mix eba dalokjak hai tabuni jorao church eba mot khawo omo hai kwbangma borokno tongbayo je sak sangno Christian le hino haibano Jisu dagi mani moti tongya machli sarmani rungkmao kaisa singmo omobo asayo je oro Jisu Kristo tamani bagi rungtongma bai ke phringkha tamani bagi bo direct phringya eng aboni karon hike number 1 bororokni selarjak bukha eba idleness heart kwbangko bororokno Jisuni kok khanaka phia Jisu saimanja je aroni bisingo kwbangko bororokno bini thani hamya hamnani tei kubun nangmarokno mannani bagi phayo hnai haini bagi bo kaituni hani kokno rungtongma bai ke phringkha je borok kubui kaitono bukhabai khir khirke eba kwsrangke rutogo abo hai borokni thanibo kaisa sengmung asaitong hnai tei a borok Jisu Kristoni phringmano khanatong tei kuthurke wansuktung jate kaitoni hani bisini a huija kokno rumi mantong hnai omo hai borokni thanibono Jisu phringmani a rungthumani bohormano phiaba selarjak bukha eba idleness heart eba khakothi borokni thanioke o rungthuma kaisa munakjak haise tamani hanba Jisu samani rungthumao borokni kono ruchi eba interest gri haini bagui borok abono khanapano khanaya haike khibiwi ruo haini bagui borok sabo bujiwi manja kubui bai tei phola bai rutungnai borokno kubui kaitono mano tei kubui bai phola bai rutugyarokhe sungsani kwbangma tatal phringrok bai tei komorui thangnai manirok bai time spend khlailaio norong kwbangma jorao no nukhana je jepro sing kotma kaham piro eba theiplai langmani kokno piro apruke borok singno omo haike naisigo rombi sing kubun tei kaisa hani kokno tui kok salai tonglakha hne borok khakao tamani hmale borokni khunjuo o singjani khanai phemani kokno simiwan sugo tei borokni mokolbo o singjani nugui phemani manaino ma nuknani busungjago haibano kaitini ha rukhe warai tongo tei abo Jisu tei waisa sangsaro kipili thaibro fulfill nai abo srai eba clear ke nukjaknai kaitor jotno hamre